بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Avek nom le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Mo finn koumans sa video la avek sa formil la, kar se enn video ki mo pe met enn lanfaz. E se enn verse ki trouv dan Koran, sapit 2, verse 38, kot so tradiksion pe dir, nou dim, descendez d'ici vous tous, desann zot toulede, e kan pou vinn depi minni, minni depi, le Dieu pe dir, kan pou vinn depi li enn gidans, enn gidans, selwi ki pou swiv lagidans, pa pou ena okenn lafreyer lor zot, ni okenn sagrin. Donk, travay enn gid, se kwa? Si enn dimoun, li al Kodan, pou li, Kodan, apre li net zet so lekor dan lamer, li koumans debat, li koumans naze, li dir li pou al La Réunion. E finalman, ena boukou, nou kapav dir 90% bann Morisien, mem plis, avan zot sorti dan lamer lepor mem, zot fini nwaye, zot fini mor. Enn gid, so travay ki li pou vinn fer, li vini klerman, li vini dir, li vinn dir avek zot, si zot oule al La Réunion, metod ki pou bizin fer pou al La Réunion, zot bizin pran enn tiket avion, e zot book enn lotel, e zot al aeropor, zot pran enn avion, ena bann bis ki al aeropor, ena mem bann transpor ki zot kapav pran zot al aeropor, e zot al La Réunion, zot bizin met enn lasirans, zot bizin ena, kan zot pe rant La Réunion, zot bizin ena zot deviz. Expoz zot klerman fason pou ale, e si bizin ed zot, montre zot kouma pou al La Réunion, montre zot. Ki ena boukou, kouma mo finn dir, se ki zot fer, zot pe zet dan lamer, zot pe debat, zot pe rod al La Réunion. Parey koumsa mem si ena bann dimoun, si zot pe rod sers laprosman avek Dieu, sa Almighty. Enn gid, so travay pou vinn montre zot vremem kouma zot oule rapros zot avek sa Almighty. Se sa ki vremem. Si ena zot konsey, zot non, mwa mo bi se pa rapros mwa avek sa Almighty, mo bi se satisfer mo pasion, mo dezir, mo konpran kouma, mo konpran sa bann aksion ritiel la, se enn plezir pou mwa, mo pe fer par plezir. I don't care, mo pa pe oule apros mwa avek Allah, Dieu. Donk, sa bann kalite dimoun la, zot pa pe rod lagidans. E mwa, mo travay, se kwa? Mo travay, se pou vinn gid dimoun, pou montre zot semin direk ver the Almighty. Laplipar bann dimoun, kouma mo kapav dir plis ki 90% dimoun, ki zot fer, zot trouve ki the Almighty finn amenn enn serviter, enn profet. Alor, Satan, so riz, ki li pou fer, li pou eleve sa profet la, mem ran avek Dieu. Zot pou vinn atribie enn profet kom fils de Dieu, ena enn lot profet ki zot pou atribie li kom mehboub. Mehboub, kan zot pou trouve literalman, ve dir eme, amour. Donk, swa zot pou fer Dieu vinn epou, epouz, profet la vinn epou, epouz, e dan laplipar ka, seki zot fer, seki zot fer Dieu vinn wife, zot fer profet vinn husband. Mehboub, a gete, zot tou kone ki ve dir mehboub. Mehboub, se bien-aimé, se selwi ki ou darling. Donk, inkonsiaman, zot pe fer li. Zot pe eleve bann profet, mem degre, mem darja avek the Almighty, ki tel n'est pas le cas kan pou lir dan Lekritir. Mo pou fer enn video explisit lor la, Dieu, le chemin qui mène vers Dieu seul. Le chemin qui mène directement vers Dieu. Si zot pe rod le chemin ki amenn ver Dieu seul, le chemin direk pou amenn ver Dieu seul, sa li pou kapav profit zot. Me si ou pe rod met, ou pe panse ou pou kapav bribe the Almighty, kan ou pran enn so serviter, ou eleve so ran, ou montre ki ou, vremem ou bien kontan li, donk ou pou kapav bribe the Almighty, mo asir zot ki zot pa pou kapav bribe the Almighty. Mem zot pou pran tou so bann profet ansam, zot pou mete, zot pou pran so bann archanjel, so bann anjel, zot pa pou kapav bribe the Almighty God. E la, azordi, se enn zour kot boukou pe selebre le sakrifis d'Abraham. Lor sa size la, sa ti pe preokip mwa depi ase lontan. Me toutfwa, mwa ki mo pe vinn explik zot lalwa. Lalwa, Allah so lalwa, houkoum Allah, Allah so houkoum. E osi ena al-kitab wa al-hikma. Hikma se kwa? Hikma se sound judgment, wise judgment, and wise judgment. Mwa ki mo finn fer, mo finn atann tou dimoun fini vann tou zot bef, zot finn pran bann langazman, zot finn fini fer tou zot bann bef, tou bann dimoun ki finn fini aste san ki zot kone. Ok? Se Almighty, Allah li pardoner. Mo redir bien, Allah li pardoner, li pou pardonn zot. Me pou prosenn fwa, apre ki zot finn gagn lemesaz, mesaz kler ki zot pa pou kapav deny, lerla zot asim zot responsabilite. Mo redir bien, Allah, the Almighty, li pardoner, li kapav pardonn zot pou tou sa bann pese, sa bann kriyote ki zot finn fer la. Me si zot oule konn mesaz laverite, mo pe donn zot mesaz laverite, e laprosenn fwa, zot asim zot responsabilite. Nou vinn konsernan sakrifis Profet Ibrahim dan Koran. Ou pou trouv li dan sapit 37, li koumanse vers 101, kot the Almighty finn donn Abraham enn bonn nouvel, enn garson. E answit, kan li finn ariv enn laz, يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. Donk, Profet Ibrahim finn trouv dan enn rev, dan rev, al-manam, li finn trouv dan enn rev ki li pe fer zaba avek so garson. Ladan ena enn deziem parti ki bann la pa explik ou. Profet Ibrahim dir so garson, gete twa ki to trouve. Garson la ki dir, fer seki to ena pou fer. Donk, sa garson la, ki kalite li finn eleve, ki formasion li finn gagne, li finn dir, ou, kisannla ki pli gran? Wi, enn profet pe sakrifie so garson, wi. Me kisannla ki pran pli gran pasians la? Se sa garson ki aksepte met so likou lor biyo, dir, si the Almighty finn donn enn komannman, be pran, take my life. Donk, nou tir premie lexanp, premie leson. Konbien parmi zot, avan zot koup enn zanimo, zot dispoze si the Almighty donn zot enn komannman? Non, nou pa kapav dir the Almighty, nou pa kapav atribie sa mansonz avek the Almighty. Parski la, li dan rev. Si dan rev, enn trial, parey kouma finn pas lor Profet Ibrahim, enn eprev, kot zot sipoze ofer zot garson an sakrifis. Konbien parmi zot ti pou fer li? Konbien parmi bann garson ki ti dispoze dir, non, o papa, si to finn gagn enn komannman depi the Almighty, bon, mo dispoze ofer mwamem. Bon, mo montre zot a enn pwin. Konbien parmi zot ki dispoze pran zot bwat sigaret, sigaret ki zot fime, zot dir, o the Almighty, azordi mo pe ofer sa kom sakrifis, apartir azordi mo aret fime. Imazinn zot, sa sigaret ki pe detrir zot la. Sa sigaret ki pe detrir zot la, ki zot kone pwazon e enn semin pou amenn zot ver lanfer. Sa bwat sigaret la, zot pa dispoze pou sakrifie li akoz the Almighty, me ki zot pe al fer? Ki zot pe al fer avek sa bann zanimo la? Ase nou vini, nou kontign vini lor, e Profet Ibrahim finn trouv dan so rev ki li pe sakrifie so garson. Lerla so garson dir, mwa, ok. Lerla toulede finn soumet. Lerla, وناديناه أن يا إبراهيم. Answit, nou finn apel, o Ibrahim. قد صدقت الرؤيا. Eski to finn krwar dan sa vizion la? Eski to'nn krwar ladan? Li finn trouv dan so rev, li finn trouv enn vizion. Eski to'nn krwar ki vremem sa vinn depi Allah? Donk, seki ena vinn pas dan enn eprev. Atansion. Okenn moman pa pe dir ou ki the Almighty finn dir li sakrifie so garson la. Konpran sa bien. Pena, the Almighty pa pou kapav donn enn lalwa pou dir sakrifie enn garson. Pirte a li pou li donn sa kalite lalwa la. Li finn trouv dan enn rev e li finn krwar dan rev la. Lerla ki bann anzel vini, aret li, dir, o Ibrahim, to'nn krwar dan rev la, me se enn gran eprev to'nn pase, ki sa kantite la to kontan the Almighty. E lerla bann la finn donn li enn بذبح عظيم, finn donn li enn gran sakrifis. Ki gran sakrifis? Dan Koran pa mansione gran sakrifis. Se pou sa ki dan Koran dir ou krwar dan liv ki finn desann e krwar dan liv former revelation, seki finn desann avan. Se dan Labib ki dir ou ki ti ena enn mouton. E azordi, kot bef vini, kot bef vini ladan azordi? Kot sa bann bef ki zot pe fer la? Atann, nou pou vinn lor bef enn ti moman la. E zot pou trouve li termine par سلام على إبراهيم, lape lor Ibrahim. Malgre li pas dan sa eprev la, get ki title pe done dan sa sapit la, سلام على إبراهيم. Ou tourn paz, mem sapit 37, verse 79, get pou profet Nouh ki mansione. سلام على نوح في العالمين. Lape lor profet Nouh lor al-alamin. Si pa ti ena profet Nouh, pa ti pou ena ni profet Ibrahim, ni Moiz, ni Isa ibn Maryam, ni profet Muhammad, pa ti pou ena okenn profet. Parski se limem fondater din Allah, ideolozi Allah, se profet Nouh ki fondater. Zis pou li tousel ki Allah mansione. Lape lor Nouh anil alamin. Alamin, kisannla ki pou kapav dir zot? Tou bann tradikter ki ena dan internasional, ou bann savan, ou bann sheikh, ou bann mufti, ou bann ki, ena bann ki ou pe zet fler lor zot, ou pe zet kas lor zot, personn pa pou kapav dir zot ou ki vedir al-alamin. Me mwa, kan mo pou dir ou la ki vedir al-alamin, ou trouve li kler. Lerla ki ou pou kone ki se enn gid depi Allah oubien non. Al-alamin, so depi le root word ilm, knowledge, konesans, le maître de toute connaissance, le maître de toute l'existence. Parski kan ou get bann la so tradiksion tourne, Seigneur des mondes, Seigneur de l'univers, me mo pe vinn kler pou zot, al-alamin vedir lexistans. Allah li met de tout lexistans. Kan ou pran lemo existans, ou met dan Koran, partou kot finn mansionn al-alamin, ou trouve li perfectly match. Donk, se samem ki ena dan Koran konsernan sakrifis profet Ibrahim. Aster mo montre ou, aster ou bann savan, a tel pwin ki zot finn ansorsele avek kas, avek zot lape, 20 000, 30 000 roupi zot gagn par mwa, pou zot vinn kouyonn nou, koz nou manti. Ena boukou, sirtou bann salafi, bann salafi ki vreman bann ki finn depas limit, finn boukou depas limit. Zot finn dir ou kouma ki Koran avek bann li ki'nn ekrir 200 an apre zot egal. Egal lor lalwa. Bann la ki finn dir ou, zot dir ou kouma, كل بدعة ضلالة. Ou kone sa hadis ki zot dir ou la, tou bann bid'at, legarman, e tou legarman dan dife lanfer. Mo redir li, bann la dir ou tou inovasion, bid'at vedir inovasion, tou inovasion pou al dan dife lanfer. Mo redir li ankor enn kou, bann salafi, tou sa bann, tou sek ki ena dan lil Moris. Pran so Sunni, so Tablig, so Tawhid, so Salafi, so Shia, so Ahmadiyya, so tou dir ou koumsa. Tou bid'at pou al dan dife lanfer. Dir mwa wi. Mo redir ou ankor enn kou, tou bid'at pou al dan dife lanfer. E mwa, mo pe dir ou pli gran bid'at ki zot finn fer, zot pran bef, zot met dan kamion. Prouv mwa ki profet Ibrahim ti pran bef, ti met dan kamion. Prouv mwa ki profet Muhammad ti pran bef, ti met dan kamion. Zot, mo explik zot enn zafer. Kone, ena boukou biznes ki pe deroule ladan. E azordi, mo pe vinn dir zot sa bann verite la. Mo pe vinn dir zot sa bann verite la. Ena boukou bann dimoun pou mekontan. Me mwa, personelman, kan mo ena pou satisfer 1 milion dimoun dan Moris, e mo ena the Almighty Allah. Mo swazir Allah, mwa. Mo pa'nn swazir 1 milion dimoun, mo pa'nn swazir pou gagn kas, mo pa'nn swazir pou gagn loner, mo pa'nn swazir dimoun aksepte mwa. Mo swazir pou mo kapav rapros mwa avek Allah. Boukou kiksoz mo perdi kan mo koz sa verite la, mo kone. Boukou dimoun boykot mwa, boukou linzistis, boukou tou sa. Me mwa, mo swazir pou mo rapros mwa avek Allah. Konpran sa bien, met sa kler. Kifer mo vinn dir zot enn bann kiksoz ki personn pa pou kapav dir zot, okenn politisien pa pou kapav dir zot, okenn sef relizie pa pou kapav dir zot. Parski mwa, mo finn swazir Allah. Allah Wahid. Parski mo kontan li e li merit sesi. Li merite sesi pou nou met nou a so servis. Donk, mo pe vinn dir zot mesaz Allah Wahid, kouma li ete, e mo pe dir zot, sa pran enn bef met lor enn kamion la, zame profet Muhammad finn donn sa lord la, zame profet Muhammad finn donn sa, mem dan hadis, si zot pou al tire, kot sa profet Muhammad inn dir pran enn bef met lor enn kamion. La mem la, aster bann la pe met kat, sink bef lor enn kamion, bann la pe fer enn kalite tam-tam avek sa, ki zordi dimoun, sa kalite laont. Sa kalite laont, ena bann pran motosiklet fer tapaz. Kan ou pe pran motosiklet, ou pe fer tapaz, ou pe deranz dimoun, pe deranz bann vie dimoun malad. Bann ti baba pe dormi. Kone kantite malediksion ou pe akimile, ki yer enn mizilman zwenn mwa Plaine Verte, li dir mwa, mwa enn san pena mizilman mazorite dan Moris, sinon li ti pou vinn koumadir laseri. A ki pwin? Ena bann dimoun enn fwa ti moke barbar, sipa ki zafer. Me sa fason ki zot pe fer la, li inakseptab, li enn mari kriyote zot pe fer ek zanimo. Kouma mo dir zot? Mwa, mo ti ena enn dimoun enn fwa ti dir mwa, kan mo ti ena magazin Rodrig, nou ani, be, nou koumans fer enn biznes bef. Tou dimoun, mo osi mo imin. Mo ena mo febles, mo ena mo mankman. Premie kou, mo nek tante, mo dir, "Wey, fer enn biznes bef, konbien, 10 000 roupi lor enn bef." Aster mwa, aswar, mo reflesi, mo dir, "Non, me se enn bef. Kan nou pou aste li, nou pou met lor bato. Si arive, par neglizans dimoun, enn bef arive mor. E sa, lor ki konsians pou ete lor mo konsians? Be, enn zanimo, ha, mo pa zwe ar zanimo. Mo pa zwe ar lavi zanimo." Aster nou vinn lor bann ki pe fer biznes kou lor bef. Ti ena enn dimoun, dan lepase, inn fer mwa expoz mo lavi, koz vote haram pou li. Apre, kan bann la ti pas premie lalwa teroris, ki li fer? Li al poz kandida dan Parti Travayis. Eli tou, ti eli kom konseye minisipal. Lerla ki li fer? Enn moman done, pa trouv li, li al Angleter. Zis lepok kourbani, li desann Moris, li vini fer kourbani an Inn. Mo panse li mem ki ti koumans sa biznes kourbani dan Lenn la. E ki Allah pran sanksion kont sa bann kalite dimoun la. Ki Allah so zizman desann. Parski se bann ki koz manti lor nom Allah, inn fer boukou biznes, inn kouyonn dimoun. Azordi, bann la pe vini pe dir ou fer kourbani an Inn. Vre pa vre? E larezon ki so pou vinn avanse, so pou dir ou kouma ki pou donn dimoun mizer manze laviann. Abe vini tou le semenn, vini tou le semenn, vandredi, zedi, vandredi, mo vinn kot bouse, mo fer zot aste 1 liv laviann tou le semenn, donn dimoun mizer manze. Zot kone la, an se moman, mo fek aprann avan yer, de zour, we. Aster dimoun pe al tir lapat bef pou al netwaye kourbani lane pase. Mo fek pe koz avek enn dimoun, li ti enn hafiz Koran, mo pe koz sa ar li, li dir mwa, "E, ki ou pe dir mwa, ha? Mwa ek mo lame, mo'nn pran laviann, mo'nn zete. Sa laviann la inn zete. Mwa, mo'nn trouve laviann kourbani, pran zete." Konbien laviann kourbani zot pran, zot zete, gaspiyaz. Seki zot fer, se enn fet laviann ki zot finn fer, ki pena nanye a fer dan Koran, hein. Mo'nn dir zot, pena nanye a fer seki zot pe fer, e kalite inovasion zot pe fer, pran bef met lor kamion, ki profet inn fer, pran bef met lor kamion? Explik mwa. Dan ki hadis zot tir sa? Pran bef met lor kamion, fer kouma seki zot pe fer la la. Pa existe. E seki zot pe fer, zot pe fer enn kriyote anver zanimo, e zot pou gagn pese pou seki zot pe fer, mo pe warning zot. E pou sa lane la, ok, zot pa ti ankor gagn mesaz. Me lot lane, mo fer enn lapel avek zot. Pa fer kriyote, pa vinn kit laviann, sa bann kalite laviann linzistis la kot mwa, silvouple. Parski, kouma mo finn dir zot, ena boukou, boukou biznes. Ena bann salafi, mo fek aprann sa kalite biznes ki zot fer la. Zot fer enn kalite biznes, dernyerman, zot aste labef, zot vann bef. Se pa ki tranzaksion ankor zot fer, mem zot pa kone ki nivo zot rantre, ki nivo bases zot rantre. Kouma zot fer vinn enn fet laviann, mo explik zot kouma enn fet laviann. Fer kouma dir, tou dimoun ena kas. Tou dimoun ena kas, mo aste enn bef, mo aste enn bef, mo ena kat, sink frer, kat, sink frer aste enn bef, sakenn aste enn bef. Lerla mo pran bef, mo donn mo frer, mo frer pran bef donn mwa. Mo pran bef, mo donn Hanna, Hanna pran bef donn mwa. Mo pran bef laviann, mo donn Hanna, Hanna laviann donn. Me ki zwe zot pe fer ek zanimo? Zot kone konbien laviann pou al gaspiye, pou al zete la, pou al zete dan poubel, sa bann laviann sakrifis ki zot pe dir la? Ki tandi ki enn bann dimoun ki pe fer sa, bann kalite kriyote ki zot pe fer. E zot kone konbien zanimo zot bate, zot bat koutpie, zot bat kout elektrik, kout sok elektrik. Zot fer, kalite kriyote zot fer anver bann zanimo la, apre zot pe dir sakrifis, zot pe atribie sa avek profet Ibrahim, zot pe atribie sa avek profet Mohammad, zot pe atribie sa avek Allah. Pena nanye a fer seki zot pe fer avek Allah. Pena nanye a fer avek seki zot pe fer avek profet Ibrahim. Pena nanye a fer seki zot pe fer avek profet Mohammad. Mo finn pas enn mesaz klote avek zot, mo pran responsabilite antan ki enn gid depi Allah. Mo redir zot, mo pran responsabilite antan ki enn gid depi Allah. Arete avek sa bann sesi la. Arete fer bann tapaz ki zot fer, zot deranz dimoun, zot pou gagn malediksion pou sa. Sa bann tapaz ki zot fer, zot deranz dimoun, dimoun mizer, bann vie dimoun, bann ti baba. Zot pou gagn malediksion, zot pou, konsekans nefas. E osi, kouma mo dir zot, olie ki zot al fer sakrifis bann zanimo koumsa, koumans par sakrifis, aret fim sigaret. Dir, "O Allah, akoz twa, mo kontan twa, to merite, mo pe aret fim sigaret akoz twa." Koumans par sesi. E tou le semenn zot anvi donn zanimo, 52 semenn ena. 52 semenn, zot al kot bouse. Bouse ena enn sistem, enn sistem, ha, finn fini etabli, finn fini enn sistem ki nou kapav trust, ki nou kapav fer konfians. Zot al kot bouse tou le semenn, zot aste 1 liv laviann, 52 liv laviann li pou fer zot pare. E zot sir zot pou gagn rekonpans. La, ou kone, ou pe al donn enn dimoun mizer enn morso laviann la, vre pa vre? Ena kat, sink kouma ou finn vinn donn li, ena par dizenn li finn donn avan ou la. Ki ou pe fer? Ena laviann pou al gaspiye, pou al zete la. Ou pran responsabilite la. Me si ou pran responsabilite, si ou kapav pran responsabilite, abe. Mwa, mo responsabilite, se pas enn mesaz. Malgre lemond pou kont mwa, malgre zot pou boykot mwa, malgre zot pou fer linzistis, si dimoman ki mo fer akoz Allah Wahid, Allah Wahid plis ki sufficient. Zot fer zot konplo lanwit lizour, fer zot konplo lanwit lizour, me mwa, mo finn expoz bann la, tou bann ki pe vinn koze, e poz zot kestion. Me konbien milion zot ena lor zot kont labank? Ou gagn bann milion lor kont labank, si ou travay, ou fer zefor, ou travay, ou fer biznes, ou fer komers, wi, halal. Me ou fer biznes, bann verse, vinn pas bann lalwa inzis, e kouma zot dir, zot mem, kullu bid'atin dalala, e tou bann dalala pou al dan dife lanfer. Mwa, mo pe dir, met enn bef lor enn kamion, se enn inovasion. Mo redir li. Met enn bef lor enn kamion, se enn inovasion. Enn bid'at sa. Prouve ki Profet Muhammad inn fer, oubien donn permision pran enn bef met lor enn kamion. Normalman, kouma dimoun ti pe sakrifie enn zanimo? E osi enn zafer inportan. Ladan, dan Koran, ena pli long sapit, sapit nimero 2, e bann la finn donn tit la Al-Baqara, vedir lavas. Ladan montre ou ki Profet Mousa ki ti vinn bien apre Profet Ibrahim, Allah ti donn li komannman pou tou bann Izrael pou sakrifie enn vas, enn vas pou tout lakominote bann Izrael. Ou fer mwa krwar sa bann dimoun la, bann Salafi, bann lot, zot pli siperyer ki Profet Mousa, Moiz. Profet Mousa, ki Profet Mousa, ek bann Izrael, Allah ti donn li, ti dir li sakrifie enn vas pou tout lakominote. Zot pa gagn permision pou sakrifie vas dan tou kwin lari koumsa. Pa ti gagn lotorizasion la. Zame okenn profet finn gagn lotorizasion pou martiriz enn zanimo. Apre zot vinn swadizan, zot pe sagrin zanimo la, swadizan. Sa ipokrit sa. Bann frer, se enn ipokrit. Mo gagn mesaz kler. Mo redir zot, mo asir zot, mo pran responsabilite. Pena nanye a fer seki zot pe fer la. Donk, depi dan Koran, mo finn explik zot. Se enn rev ki Profet Ibrahim ti fer, se enn tes. Kot li finn ofer, li finn fer so prev, li finn pase. E okenn plas Allah pa pe dir sesi. Pa pe dir zot fer sesi, al fer sa ki fer martiriz zanimo, fer fet laviann koumsa. Donk, pran konsians, zot gagn mesaz kler. La, mo pou kontign sa kanpagn la depi ziska lane prosenn, e mo espere ki pou ena enn sanzman apartir azordi, pou ena enn gran sanzman dan zot mindset. Pa fer enn bann ti kiksoz koumsa ki sa Almighty pou pran sanksion kont zot. Ler ou trouve parfwa, ou trouv problem pe vinn dan pei. Zot dir, e sa problem pe vinn par zot prop lame, hein. Parski kouma mo'nn prouv zot, Almighty Allah, si li avek enn dimoun, plizier pre mo'nn donn zot, Profet Youssouf, li ti dan prizon, tir li dan prizon, fer li vinn premie minis. Profet Mousa, li tousel li vini, li liber lepep bann Izrael depi Faraon. Kouma boukou lexanp ena dan Lekritir, enn sel dimoun, si sa Almighty avek li, li pou vinn bann zahirin, bann upper most. Li pou vinn bann upper most. Donk, zot gagn mesaz kler. Pena nanye a fer pou la, Allah li pardone, zot pa kone, bann dimoun pa kone. Bann dimoun ki'nn fer sesi, zot pa kone. Me si zot oule fer bann bon travay, mwa, mo'nn dir zot, premie zafer, aret fime. Deziem kiksoz, mo'nn dir zot, aret fer tapaz lor motosiklet. Trwaziem zafer, zot anvi donn dimoun mizer laviann, tou le semenn nou kapav fer li. Pa neseser laviann, enn bwat dile zis zot kapav donn enn dimoun. Donk, pran konsians, retourn ver Allah, retourn ver Allah wahid, retourn ver so parol. E bann ki pe fer biznes o nom Allah, pran konsians avan Allah trap zot dan later isi e pou trap zot dan lanfer, parski zot bizin pran langazman. Si zot pran kas lor nom Allah e zot koz manti lor dimoun, zot met dimoun dan legarman, zot met dimoun dan sek, donk dife lanfer pe atann zot. Lape lor zot tou. Mo remersie zot dan fon mo leker.